arkadaşlar, bugün sizlerle Fizbolt oynayacağız. Bu sefer yanımda Yağmur yok arkadaşlar, o yüzden özür dilerim. Kendi başıma oynayacağım arkadaşlar Fizbolt'u. Şu an bir yere gideceğimiz için kısa olacak arkadaşlar. Onun için de özür dilerim tabi. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Güzel olursa abone olun lütfen arkadaşlar, güzel olursa. Kötü beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz tabi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın arkadaşlar ve abone olun, yorum da atın tabii ki, çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoları çekmek için de ben kullanıyorum, Bandicam, öyle bir program arkadaşlar. Ama e-postanız Hotmail ise arkadaşlar Gmail olması lazım, çünkü video çekmek için arkadaşlar Gmail olmalı. Onu bilmiyorsanız ben söyledim arkadaşlar. Neden video çekemiyorum diyenler için arkadaşlar. İşte onlar için de ben böyle söylerim arkadaşlar. Video çekemezsiniz demiyorum arkadaşlar. Normal inşallah video çekebilirsiniz Gmail yapıp diyorum. O yüzden de sizi gururla sunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Sadece 2 oyuncu var. Bir ben bir o. Nasıl ya? Mutant sevmiyorum arkadaşlar, o yüzden de mutant girmiyorum. Mutant isterseniz tabii arkadaşlar. Şu adam da nerede he? Bir göremedim seni. Burada mısın? Arkadaşlar oyunun sesini arkadaşlar 0 almıştım da biraz çok, ama 100 alayım isterseniz, ya da bu kadar. Oha, adam beni öldürdü. Çok ses var. Biraz şöyle, tamam. Bir daha. Yok artık. Bu ne? Video. Oyun mu? Video çekiyor. Yani. O zaman niye çağırıyorsun gelmeyin diyorsun? Çağırmıyor. Çağırmadım ki. Arkadaşlar galiba atamda hile var. Az önce de babam geldi, o yüzden özür dilerim. Bir yere gidecektik, tabii anlatmıştım. Arkadaşlar isterseniz videomuz bu kadar sürsün. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın hepinize.